Ekero aboroki wabe kirasi kia gatano na gatatu na bali bechi secondary bagendete kuyarigania gucia gukora amatemwa abo ayo aberiranga kigima erombe iyo moelio nigo yanyoro bokonyi wechi geometrical sets ebitamba byo bachenu gose sanitary pads amo nechi boxer ime ye wodi ye ibeno gwetera umurobelio yo chagetiwe no MCA we wodi yo omoske Steve Arika. Asomorobelio oyo oikomo edit kulia lero nigo oenekia buna kira omorokiwa guche guikaransa amatemu konyorali alia aganirie buna yalinge eira yo moske Steve Arika. Marita Steve Arika MCA we wodi ibeno lero twarengena baishimi wa baito gaiga asokongeti sia se word eira na riete nga kero mwana gukora se wodi ibeno na nyore geometrical set kero tuikaransa tukoiwana geometrical set yokatayo konyo mwana for 4 go sell standard 8 para totalmente sanitary pads amo asaba swati na asaba mura nko ba storage boxer egere kiro monte kara okora matem anyale ko ba kai sanigete nandi kai wete bia aboroki wabo nigo baba no mogoko tariasi ebyegwa byoka kulinde asokonyora libaga lyokumirana n'abanyangero babo banchete mono. Omoske Arika asomorobelio yo nigo abwaterente n'aba MCA bande edna kwamboka no MCA obene ase county ya Kisii. Director ibeno ward kwa support mheshimiwa Steve Arika Petrich school cha ibeno ward toko aba isike sanitary pads na bamura toko ba boxers plus abana bonse bengikonyora geometrical sets ko ba encourage ritukeriga bacho chakama temu babe comfortable tukatukora abana baitu babe comfortable kwantu mete challenges bagwetere chirechi nyinge. Damaris nyantira boigo no MCA obene ase amangana agenda twabirororo togokora piloting ya freedom for girls and coaching boys to men enda maene twarorire na abana abaita abasayo sabana banafunzi bari ki school basipimba bwate chi challenge and we are saying that as from next year tobe tugutara Kisii county engima kiagera so that we can face the challenges and no more and then nigo tukubishira abana baita matem na ende nigo tukubaganira baite buya ekimiwa wensangu biyamona sokwerwa no nyimbura yali gututwera no twaitire kurumambi mbura yakagango tuteneniere lakini tututeneti korengana no MCA Steve Arika aboroki wabalia bechi polytechnic chonsi ase wodi ya ibeno bali baguchia gukora amatemwa boigo mbanyole obokonyi bwabene ase aganirie chiskuru chonsi na boroki wabonsi amaya ase amatemwa ayo ale mutwe no nechi polytechnic chito chira ibeno ward bonsi na barabu wabacho gukora amatemu ko batore bintu biribi ganiri no ko batebya ibintu amaswali bacho kuboligwa nali basomerete tigabango mogoko ase wodi ibeno egere baite egere tuchokoleshere ekero baitire. Joseph Mose kuribotera gatembe kurwa ase wodi ibeno bunga nyeri bali chache county ya Kisii.